Үлэ Кыһыл Знамя уордьан кавалера Лука Турнин төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн хомус күнүн биллэрбиттэрэ. Бу күн республикабыт бары муннугар хомус дьүрүскэн тыаһа лыҥкынаата. Биһиги Тааттатааҕы биир идэлээхпит Парасковья Татаринова Чөркөөх оскуолата хайдах хомус күнүн бэлиэтээбитин туоһуласта. Хомус күнүгэр Былатыан Ойуунускай аатынан Чөркөөх оскуолатын үөрэнээччилэрэ, учууталлара бука бары сахалыы таҥнан кэлбиттэр. Тэрээһиҥҥэ Өксөкүлээх Өлөксөй хомус хоһооно этилиннэ, хомус туһунан ылбаҕай ырыа ылланна. Итиэннэ түмэл үлэһитэ Изабелла Жерготова хомус уустарын туһунан кэпсээтэ. Онтон дьэ хомуска күргүөмүнэн оонньоотулар. Бу саха оҕото син биир хомуска чугас кини буллаҕына кыра дэҕиттэн исти улааппыт буолан дуу, эбэтигэр бу кутугар сүрүгэр иҥэрэ сылдьар буолан дуу, түргэнник ылынар. Сөп. Ол иһин планы бу бүгүн флешмобка кылгас бэлэмнэнии кэнниттэн бары биир киһи кудук тэҥҥэ үчүгэй тыһаттылар. Сорох оҕо хомуһа суох буолан кулгааҕынан истэн бу биһиэхэ кыттыста. Ону буланы бары хомустаах буолаллара буолла диэн баҕа санаа бар. Салгыы кылаас чаастарынан тарҕастылар. Алтыс кылаастарга түмэл үлэһитэ Изабелла Жерготова ыалдьыттаата. Кини Лука Турнин туһунан бэлэмнээбит хаартыскалардаах, QR-кодтаах материалын оҕолорго билиһиннэрдэ. Лука Николаевич хомуска оонньуурун, ыллыырын оҕолор ордук сэҥээрэн иһиттилэр. Лука Турнин дьэ туһунан тугу билдин? Лука Турнин аан бастаан саха хомуһун Москваҕа тыаппыт. Лука Турнин аан бастаан хомусчуттар ансаамбылларын тэрийбит эбит. Лука Турнин хомустуурун ураты үҥкүүлүүр, артыыстыыр, ыллыыр эбит. Бу курдук Чөркөөх оскуолатыгар хомус күнүн тэрийээччилэр хас биирдии оҕо хомуска оонньуур баҕа санаатын күөттээтилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.